Athavā sampayuttakadhammapaṭicca, athavā sampayuttakadhammo uppajjati hetupaccayā. Athavā sampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe athavā sampayuttakadhammaṃ paṭicca, athavā vippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Athavā sampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe paṭicca mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Athavā sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto ca athavā vippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Athavā sampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe athavā vippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, athavā vippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Athavā vippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Paṭisallēkhane khandhe paṭicca vatthuṃ, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Athavā vippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā. Athavā vippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto ca athavā vippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassavicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Athavā sampayutte ca athavā vippayutte ca dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe athavā sampayutte ca athavā vippayutte ca dhammaṃ paṭicca, athavā vippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Athavā sampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Athavā sampayutte ca athavā vippayutte ca dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto ca athavā vippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe athavā sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Athavā sampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe athavā sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, athavā vippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca moho. Athavā sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto ca athavā vippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Domanassasahagatā, vicikicchāsahagatā, uddhaccasahagatā, ekagatā, paṭicca tayo gatā. Khandhā dve mahābhūte, āsavavippayuttā ekadhammā paṭicca. Āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttā ekagatā, paṭicca tayo gatā dve khandhe. Paṭisallāgaṇe vatthu paṭicca khandhā. Āsavavippayuttā dhammā paṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagatā, vicikicchāsahagatā, uddhaccasahagatā, mohapaṭiccasampayuttakā khandhā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammā paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagatā, vicikicchāsahagatā, uddhaccasahagatā, ekagatañca mohañca paṭicca tayo gatā dve khandhe. Āsavasampayuttā dhammā paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā tīṇi. Āsavavippayuttā dhammā paṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Āsavavippayuttā ekagatā, paṭicca tayo gatā, cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagatā, mohapaṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Ekaṃ mahābhūtamahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ uppādārūpaṃ. Āsavavippayuttā dhammā paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassasahagatā, mohapaṭicca sampayuttakā khandhā. Āsavavippayuttā dhammā paṭicca. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasahagatā, mohapaṭicca sampayuttakā khandhā, cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammā paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassasahagatā, ekagatā, paṭicca mohañca paṭicca tayo gatā dve khandhe. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammā paṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe ca mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammā paṭicca. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasahagatā, ekagatañca mohañca paṭicca tayo gatā, cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe. Hetuyā nava ārammaṇe ca, adhipatiyā nava anantare ca, samanantare ca sahajāte nava, aññamaññe ca nissaye nava, upanissaye ca purejāte ca āsenave ca kamme nava vipāke nava, āhāre nava indriye nava jhāne nava, magge nava sampayutte ca vippayutte nava, atthiyā nava natthiyā ca vigate ca avigate nava. Āsavasampayuttā dhammā paṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca. Vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttā dhammā paṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ āsavavippayuttaṃ ekakkhaṇapaṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvikhandhe ahetukapaṭisallekkhane āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallekkhane khandhe paṭicca vatthuvato ekamabhūtaṃ āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dvikhandhe āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dvikhandhe āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallekkhane āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā dvikhandhe ca āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavasampayutte khandhe Vippayuttadānamāne paṭicca tayokaṇṭasedanā. Āsavavippayuttaṃ nāma paṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca vippayuttakasedanā. Āsavavippayuttaṃ nāma paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ, mohapaṭiccasampayuttakasedanā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagate, vicikicchāsahagate, uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca sampayuttakasedanā vipākapaccayā, na āhārapaccayā, na indriyapaccayā, na jhānapaccayā, na maggapaccayā, na sampayuttapaccayā, na vippayuttapaccayā, no natthipaccayā, no vigatapaccayā. Na hetuyā dve, na ārammaṇe tiṇi, na adhipatiyā nava, na anantare tiṇi, na samanantare tiṇi, na aññamaññe tiṇi, na upanissaye tiṇi, na purejāte satta, na pacchājāte nava, āsevane nava, kamme cattāri, vipāke nava, āhāre ekaṃ, indriye ekaṃ, jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, sampayutte tiṇi, vippayutte cha. No natthiyā tiṇi, no vigate tiṇi, hetupaccayā, na ārammaṇe tiṇi, na purejāte cha, na vipāke nava, na sampayutte tiṇi, na vippayutte cattāri, no natthiyā tiṇi, no vigate tiṇi. Na hetupaccayā, ārammaṇe dve, anantare dve, samanantare dve, kamme dve, vipāke ekaṃ, āhāre dve, magge ekaṃ, sampayutte dve, vippayutte dve, avigate dve. Āsavasampayuttaṃ dhammapaccayā, āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā tiṇi. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā, āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhapaccayā tayo khandhā, cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe, domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ, mohapaccayā. Cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallēkhane, khandhepaccayā vatthu, vatthupaccayā khandhā, ekaṃ mahābhūtaṃ, mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, katattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ, vatthupaccayā āsavavippayuttā khandhā, vatthupaccayā domanassasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā, āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā, domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ, mohapaccayā sampayuttakā khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā, āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā, mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ, mohapaccayā sampayuttakā khandhā, cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ, vatthupaccayā domanassasahagataṃ, khandhā ca moho ca. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā, āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuṃ ca paccayā tayo khandhā, dve khandhe domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, gatā uddisāvāgatā ekaṃ khaṇesa mohañca passeyya. Āsavā sampayuttā āsavavippayuttañca dhammaṃ āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ paṭiccasamuppādañca paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate vicikicchāsahagate uddisāsahagate khaṇesa mohañca passeyya cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate khaṇesa vatthuñca passeyya domanassasahagato moho. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ passeyya. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khaṇesa vatthuñca passeyya tayo khaṇaṃ dve khaṇe āsavasampayuttaṃ paṭiccasamuppādañca passeyya cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddisāsahagataṃ ekaṃ khaṇesa mohañca passeyya tayo khaṇaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khaṇe domanassasahagataṃ ekaṃ khaṇesa vatthuñca passeyya tayo khaṇaṃ moho ca dve khaṇe. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ passeyya āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā tīṇi. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ passeyya āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khaṇaṃ passeyya tayo khaṇaṃ dve khaṇe paṭisallāgaṇe vatthuṃ passeyya khaṇasaṅkhāyaraṇaṃ passeyya cakkhuviññāṇaṃ kāyāyaraṇaṃ passeyya kāyaviññāṇaṃ vatthuṃ passeyya āsavavippayuttakaṃ khaṇaṃ vatthuṃ passeyya domanassasahagato vicikicchāsahagato uddisāsahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ passeyya āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vatthuṃ passeyya āsavasampayuttakaṃ khaṇaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddisāsahagataṃ mohaṃ passeyya sampayuttakaṃ khaṇaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ passeyya āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vatthuṃ passeyya domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddisāsahagataṃ khaṇaṃ moho ca. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ passeyya āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khaṇesa vatthuñca passeyya tayo khaṇaṃ dve khaṇe. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ passeyya āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddisāsahagate khaṇesa vatthuñca passeyya domanassasahagato vicikicchāsahagato uddisāsahagato moho. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ passeyya āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddisāsahagataṃ ekaṃ khaṇesa vatthuñca passeyya tayo khaṇaṃ moho ca. Dve khaṇe adhipatipaccayā anantarapaccayā avigatapaccayā. Hetuyā nava ārammaṇena va kammena va vipāke ekaṃ avigatena va. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ passeyya āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddisāsahagate khaṇe passeyya vicikicchāsahagato uddisāsahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ passeyya āsava uppayutto dhammo uppajjati nahetupaccayā. Ahetukaṃ anavā vippayuttaṃ ekaṃ khandhapaccayā dvayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvikkhandhi. Ahetukapaṭisallēkhanañca kāyāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthupaccayā ahetukaṃ anavā sampayuttakā khandhā, vatthupaccayā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā moho. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati nahetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca vatthuñca paccayā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Ahetuyā tīṇi ārammaṇe tiṇṇannadhipatiyā nava, na anantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na aññamaññe tīṇi, na upanissaye tīṇi, na purejāte satta, na pacchājāte nava, na āsevane nava, na kamme cattāri, na vipāke nava, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte tīṇi, na vippayutte cha, nonatthiyā tīṇi, novigate tīṇi. Āsavasampayuttaṃ dhammasaṃsatto āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā cha ārammaṇe cādhipatiyā ca vipāke ekaṃ avigate ca. Āsavasampayuttaṃ dhammasaṃsatto āsavavippayutto dhammo uppajjati nahetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe saṃsatto vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammasaṃsatto āsavavippayutto dhammo uppajjati nahetupaccayā. Na hetuyā dve, nādhipatiyā ca, na purejāte ca, na pacchājāte ca, na āsevane ca, na kamme cattāri, na vipāke ca, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na vippayutte ca, nonatthiyā cha. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayuttaṃ hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Doso moho ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayuttaṃ hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Dosasampayuttakānaṃ khandhānaṃ moho ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavavippayuttaṃ hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisallēkhane. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato, vicikicchāsahagato, uddhaccasahagato moho. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā. Āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca āsavasampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā. Āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā. Āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha āsavasampayuttakā khandhā uppajjanti. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha āsavavippayuttakhandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha domanassasahagata vicikicchāsahagatā uddhaccasahagata khandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe suciṇṇañāṇaṃ ariyamaggaphalaṃ nibbānaṃ. Goraputtassa udānassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyāsavavippayutte pahīne kilese paccavekkhanti. Vikkāmite pubbe cakkhuvato āsavavippayutte khandhe aniccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariññāñāṇena āsavavippayuttaṃ cittaṃ sammakkhātacittaṃ jānāti. Nevasaññānāsaññāyataṇassa rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa āsavavippayuttaṃ khandhā iti viññāṇassa cetopariññāñāṇassa pubbenūvānussatiñāṇassa yathākammamaggañāṇassa anāgatobhāsiñāṇassa āvajjanāya mohassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uddhacca domanassaṃ uppajjati. Pubbe suciṇṇañāṇaṃ tusitaṃ ñāṇaṃ cakkhuvato āsavavippayutte khandhe assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo diṭṭhi domanassaṃ vicikicchā uddhacca uppajjati. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuvato āsavavippayutte khandhe ārabbha domanassasahagata vicikicchāsahagatā uddhaccasahagata khandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Domanassasahagate vicikicchāsahagate Uddesa saṅkhantikkhandhassa mohassa ārabha āsavasampayuttakakhandhā uppajjati. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo.